Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Soma. Pagi, siang, sore maupun malam. Untuk teman-teman pencinta misteri, jumpa kembali di channel Tri Lestaluan Kisah, channel yang menguak segala kisah janggal yang terjadi di luar batas nalar manusia. Sebelum mendengarkan ceritanya, tolong bantu dukungannya dengan cara subscribe dan jangan lupa pencet loncengnya, karena satu dukungan dari kalian sangatlah berharga bagi kemajuan channel ini. Dan semoga kalian semua senantiasa diberikan kesehatan dan limpahan rizki yang berlimpah, dan selalu diberikan ketabahan akan segala cobaan dengan adanya wabah yang melanda negeri ini. Amin, amin, ya robbal alamin. Di episode kali ini ada seorang narasumber, sebut saja Pak Tejo. Pak Tejo ini adalah seorang di masa mudanya aktif di suatu organisasi partai. Hingga suatu ketika berjumpa dengan seseorang yang mana akan menjadi tema dalam cerita kali ini. Cerita ini terjadi di tahun 1976. Seseorang ini adalah Sapti. Sapti adalah seorang perempuan lajang berusia 23 tahun. Dia gadis yang selalu aktif dalam berbagai organisasi. Di kala itu Sapti bergabung dengan salah satu organisasi di mana di situ ada Pak Tejo yang juga bergabung satu organisasi. Dengan bergabungnya dalam organisasi itu, kenalah seorang Sapti pada Pak Tejo. Waktu demi waktu, dengan seiring bertemunya mereka, Pak Tejo dan Sapti ini sudah seperti saudara. Sapti ini di samping aktif di bidang organisasi, dia juga bekerja di salah satu pabrik di daerah Surabaya. Hingga suatu ketika Sapti ini dengan gelagat yang tidak biasa, Sapti menghampiri Pak Tejo. Sapti ini mengajak Pak Tejo untuk makan siang di sebuah warung nasi. Di saat itu Sapti berbicara kepada Pak Tejo dengan suara lirih, minta diantarkan untuk mencari pesugihan di daerah samping barat kota Malang. Di saat itu pun Pak Tejo sempat kaget, karena dengan kehidupan Sapti yang bisa dibilang cukup, tapi kenapa sampai Sapti ini nekat mau melakukan hal sekonyol itu, ungkap Pak Tejo. Di saat itu Pak Tejo memang seseorang yang bisa dibilang orang spiritual, karena Pak Tejo sendiri sering didatangi banyak orang dengan problem yang macam-macam. Ada yang sakit untuk berobat dan masih banyak yang lainnya. Pak Tejo di kala itu sempat marah kepada Sapti. Untuk apa dia harus menempuh jalan pesugihan? Pak Tejo sempat bicara panjang lebar untuk mengingatkan si Sapti sebelum dia benar-benar berangkat melakukan ritual pesugihan tersebut. Tapi si Sapti kayaknya sudah bulat dengan apa yang sudah direncanakan. Pak Tejo pun kehabisan kata-kata. Hari berganti. 2 hari kemudian setelah itu, Sapti datang ke rumah Pak Tejo, dan di situ Sapti meminta agar Pak Tejo mau mengantarkan daerah sebelah barat kota Malang.
Pak Tejo di situ sempat menolak, tapi Sabti di saat itu terus saja merayu Pak Tejo agar mau jadi teman untuk mengantarkan dia ke daerah tersebut. Pak Tejo dengan berat hati berangkatlah menuju lokasi yang dituju Sabti. Untuk lebih lengkapnya, mari kita simak penuturan Pak Tejo waktu dia disuruh mengantarkan si Sabti ke tempat pesugihan. Gue pasti sapa pada dalane rezeki Pak nek caket sama kasar. Yo nae iki kawan lagu ya. Iki tak gelas dulu pergi kami ke balapan. Siap. Kono yo nges, Bu dono nang kamar kiri nang Mbah Iko. Mbah kono ku utiran ngene anu ne. Dik sumpah bareng ngono ngene, kae. Dik sumpah ya. Kan iki awakmu lek kene wis pas ya. Pun. Pas iki awakmu mbok pon mbah pon duwe sapa ngono diburu. Iki anu beban ngono. Di beban maksudnya duwe apa? Dik kurbane ku lho. Nah, kali ngono. Tumbal. Yo, mek kate kono tak paham arek mang. Ya apa cilik? Iki ngene, engko awak duwe guru apa wong tuamu apa-apa iku digawe sama kasar gawe idole. Yo, apa ngejak guru sak medina. Ya empo awakmu tersah ngono, iki kan disumpah awakmu. Pas ngono, awakmu pas ya. Wis pun. Wis nang buri kono. Kono njuko iwak, kono tambak iwak kok. Wandeng iku ya mbok sak muwi anune iwak sing njuko iku njuko. Bang njuko menono wis njuko menono wis kek neko Pak Iko ngono kamar sing kono kene tambak ngono. Iku kalau kamar kiri ngono kono iku kuwat ta wombong ngene kawah. Komor jos ngono ku ya. Marono njukuk piring, ana njukuk piring dhewe, njuk piring, cekore titik tak digeng piring yo halah macak prongkol lah, macak entone mbuang nang ora. Lho iwake dek piringku. Mar ku iwak, urip dek apa? Guang wes wes gundak-gundak. Ini mundur. Pak urip Pak Dik. Apa? Goreng. Oh, jas moe ngene tok muntah-muntah. Pas ngono iwak iku mah ya kekno. Dik iki cek ini lho ya, Dik. Nah, wis Cuk. Cek piring yo pakai tok segone. Paling Dik, wis sampe tangan kok tak wuruki, Mbak, ya. Kok iwak iki pentil. Kok sampe entekno, pokoke buntute disirahe enggak oleh dipangan. Wong ngantek ya gamen kok balik minggu. Nah, iki duwe lek titike, di tengah tok. Ban duwe ngene. Aduh, yo mati aku lho. Iki iwak muni ngono kan tak kandhani. Lho, aku menen percaya. Lah iki kok ya dadi tapi mang sing gombal abang cepok entok. Iki dudu gombal abang kaya anu kace wong kaya wong dadan pamon. Dek langkung kertas ngono lho. Ya ngono ku. Wis aku jangka pirang anu lho. Terus aku nantar kono etane ngono lho. Etan embong. Ya apa? Anu. Apa? Gak kenapa ya, Lek? Loh, gak kenapa ya kok ini? Aku ngeburu tapi ya enggak anu. Ya empo. Apa durung apa ya apa? Iwake. Iwak cek jan njuk dadi top iku. Kana. Ono cari iwak dadi top iku. Iwak kongko dadi top cek anu kok lapangku. Anu, dari wis enggak ono. Terus ngono. Meneng ae apa kurung? Apa ora kena bola? Jane kok enggak ono. Mosok banget tikus jare. Mosok banget tikus. Ora.
Aku ana jangkal ya karena ulan deh rono. Oh, arek ngene. Nek kok menane ora kenap. Apa ora kenap bulan. Panos ngono. Tengah ulan mbah 20 dina iku jare kae ana. Ketono. Wis golek dhuwit gak ro mangkono wis ana dhuwit ngono. Nah dhuwit ngumal kok. Ono golek nyek dhuwit gak oleh cara dhuwit 10.000 apa dhuwit 10.000 iki gak oleh dijukuk kabeh gak oleh. Gak oleh jukuk kabeh. Iku mek siji ngono. Gak oleh jukuk kabeh. Iku yang ngono dhuwit ngono. Pamane but sedina iku golek dhuwit 10.000 panjuk 1.000 apa 500 ngono gak oleh kabeh. Bareng wis umur rabi bojone iku rada anu apa pedhi. Kok arek iku kok duwe apa ya apa prekangan apa ngono. Ya, ngerti. Lah bareng arek duwe bojo ya. Anu niku enggak gelem kono isin. Arek apa pemantune lho enggak gelem isin. Ya sih kan turun ambek arek iku sih. Turun ambek arek iku kono malih isin arek duwe bojo isin, bareng isin jangka wis 32 dina ya meh 50 dina iku. Manono. Bojone iku meng jambang. Nang omahe iku lokono mati gede-gede iku lho. Pucung lepen Bandung. Bandung pucung lepen Bandung ngarani. Bandung pucung kono kejegur kono. Biyen urung ana sepeda ondang iki. Urung ana sepeda ondang. Pak sepeda lu kriwil lho. Njegur kono mati kono. Lah ya iku mestine anune apane Tumbale. Iya. Anune balik kok iku. Arek iku aku rabi urung ana 50 dina. Kan 32 dina ditungi arek mang bojone mati. Ya iku mang njegur kono mati. Iku. Nah cara aku saiki rono wis gak roh arek endi ngono. Tapi wong iku mang akhire sugih tenan. Oh iku ya wis ngamane anten urung prawan sing gawe omah sapi ngono. Sampai iso dadi nggawe omah. Oh iku urung iku gawe omah. Bareng wis golek wis gawe omah, iku gawe omah kan nyem dhisik. Ha pengune gawe omah terus rabi. Bareng ngono. Ngene kondo aku. Anu lah kok jangka 20 dina ana dhuwit. Ora iso ana dhuwit niku ya engko kandhane anu muru ana. Muruki. Ya dik kono engko muni swara wis manut kono. Nah, nek swara manut ngetok dhewe ta. Ya wong iki ngono jem apa kandhane pas ngono lek kon ditita ngene kon ketoki. Jadi sampean mari karo bojone mati ku semari ngono wis enggak tahu kepethuk ya. Enggak tahu kepethuk wis kono anu aku kan wis jaman nika ya kono rabi, aku ya rabi. Tahun piro iku? Tahun 76. Tahun 76 aku rabi dhisik. Ya iku aku. Kono wis gak petuk aku cak prene lah. Dari cerita tersebut, memang seorang Ati ini sebenarnya bukan sosok orang yang betul-betul terpojok dengan kondisi materi. Tapi entah kenapa Ati ini memilih jalan mencari pesugihan. Dari mulai awal melakukan ritual, sampai-sampai orang terdekatnya dijadikan tumbal sebagai syarat untuk memuluskan ritualnya. Hingga terlintas pikiran untuk menumbalkan seorang pembantu, tapi Tuhan tahu dan memberikan keselamatan terhadap sang pembantu tersebut. Tapi berbeda cerita dengan sosok suami. Sebelum genap 50 hari, sang suami harus meregang nyawa terjatuh di sungai besar Jembatan Bandung.
Meski setelah 20 hari dari terjadinya tumbal, Ati baru mendapatkan uang dari ritualnya tersebut. Hidup Ati terus akan dibayang-bayangin penyesalan karena dibalik harta yang diperoleh, sang suami harus direlakan nyawanya untuk sebagai penukar dari apa yang sudah dijalaninya. Saya pribadi mengatakan, tidak habis pikir juga seekor ikan yang digunakan sebagai wadah atau alat pelaksana tumbal sempat berbicara layaknya manusia. Aduh, yo mati aku. Karena dari proses tersebut tidaklah instan. Rupanya sosok makhluk-makhluk, dia tidak akan memberikan sesuatu tanpa imbalan, tidak langsung melancarkan pembantu dalam ritual tersebut. Dia akan terus mengelabui manusia, seperti yang terlihat dalam cerita di atas. Sosok suami yang harus direlakan untuk dijadikan tumbal, dan setelah 20 hari baru Ati mendapatkan apa yang diinginkan. Dengan tiba-tiba di rumahnya terdapat bertumpuk-tumpuk uang, entah datangnya dari mana. Tapi seseorang yang menempuh jalan seperti itu di dalam hidupnya tidak akan tenang, meskipun bergelimpang harta. Dalam hati kecilnya selalu bergejolak. Dari sepenggal cerita dari Pak D tersebut, kita bisa ambil sisi baiknya, bahwa hal buruk tidak akan membawa ketenangan dan kebahagiaan yang abadi, karena tumbal akan terus terjadi hingga suatu saat dirinya sendiri yang akan menggantikan sebagai tumbalnya. Maka kita harus berpegang teguh dengan keimanan, supaya kita terhindar dari sifat musyrik, jauh dari Tuhan. Serendah-rendahnya kita hidup di dunia, dan seberapapun harta yang kita miliki, kalau kita selalu dasari dengan rasa syukur, niscaya akan berkah dan kenikmatan yang kita rasakan. Demikian cerita yang bisa kita bagikan. Semoga bermanfaat. Adapun dan ada kurang dalam penyampaian cerita atau bahasa yang kurang sopan, saya pribadi Irwan beserta narasumber menyampaikan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sampai bertemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penampakan tidak selalu menakuti, tapi di sisi ketidaktahuan ada suatu pesan yang mungkin akan disampaikan.